Garudan. Dito nga tayo ulit sa may Dipalo Bridge para kumuha ng mga picture gamit itong Lumix. Lumix na digicam. Old school, pero tignan natin tong galing niya kung paano siya kumuha ng mga old picture. Okay, let's go!